Sekarang kita sudah berada di Tomohon untuk bagi-bagi berkat buat, kebetulan yang menang 5 juta ini ada salah satu ibu-ibu yang ada di Tomohon. Jadi torang ada di Tomohon ini makan dulu baru torang berbagi berkat pa ibu. Alright, bersama Koko Andri tentunya. Alright, langsung jo torang ke sana. Selamat siang, Ibu. Ibu siapa ini katu? Ibu Yola. Ibu Yola. Oke. Oke, Bu Yola, selamat siang. Ini Selamat siang. Yang ada komen di Facebook tuh, Ibu? Oh, iyalah, dengan Andri. Ah, dengan Andri. Ibu nyanda piara anjing toh? Oh, nyanda. Kage Ibu piara anjing. Nah, Ibu, ini kan Ibu ada bakomen di Facebook toh. Nah, selamat, Ibu yang beruntung yang torang pilih. Dapat hadiah 5 juta. Iya. Dapat hadiah 5 juta, Ibu yang torang pilih. Jadi ada banyak yang komen, ada ribuan orang. Ibu yang beruntung, satu orang dapat 5 juta. Terima kasih. Iya, Ibu dapat. Ini yang memberi Ya, Bu. Koko Andri. Sayang. Iya. Nah. Ya, Bu. Aduh, ini betulan ini. Betul, Bu. Iya, betul. Betul, Bu. Oke, dang. Aduh. Iya. Makasih banyak, dang. Iya. Mungkin jadi Ibu pe berkat for ni hari, ya kan? Jadi Ibu kan ada komen apa itu? Jadi bilioner? Bilioner. Milioner. Bagaimana menjadi bilioner kan, Bu? Ah, iya. Dengan apa? Dengan usaha bagaimana itu? Oh, Tuhan, Ibu so totofore do. Tunggu, Ibu so lupa. Ah, tapi manajer bilang kata ada suruh cucu kata ada komen kan. Iyo, ada, karena torang kasiang so usia bagini lengkal so nda terlalu, cuma minta tolong. Apa so dia pe konten-konten, dia pe maksud bagini apa so? Musti ja komen-komen kata kong. Iya. Apa dorang mo pilih kata. Oh. Coba dang torang bacoba, sapa tahu rezeki nomplok datang. Nah, itulah rezeki for Ibu ini. Iya kan? Hidup lagi kurang sandiri kasiang jadi. Oh, Ibu menjanda? Iya, so 5 tahun lebih. 5 tahun lebih. Oh. Suami. Mungkin Ibu hitung dulu, toh. Kage kurang kong jadi cerita, toh. Nya genap do, opo da kase do, eh. Oh, Tuhan, nda pernah pegang doi bagini. Hitung dulu do. Aduh, aduh. Ibu mau pake for apa ini kira-kira, kalo torang boleh tahu? Ya, yang pertama-tama, untuk pertama-tama mau beli kacamata ya. Oh, kacamata so patah. Oh, kacamata. So 2 bulan, so lain kali so nda dapa baca. Dua untuk kebutuhan di dapur, yang lebih sisa untuk usaha supaya dang usaha kecil-kecilan aja jual apa. Semoga berkah, semoga berkah, Bu. Supaya ada untuk kebutuhan hidup sehari-hari. Kebetulan Koko Andri ini datang dari Jakarta kemari. Torang dua adalah yang torang mo bekeng ke depannya di 2023, bisnis dan banyak manuver yang torang mo bekeng. Ya, Ibu, cuma minta jo Ibu pe doa supaya segala usaha yang kita dan Koko Andri mo bekeng di Sulawesi Utara, di Manado, berjalan dengan baik. Ya, semoga Tuhan Yang Maha Esa akan senantiasa memberkati akan setiap usaha, kerja dari bapak-bapak yang sangat baik hati. Semoga pintu rezekinya selalu terbuka dan bisa menjadi berkat bagi banyak orang. Amin. Amin, amin, amin. Siap. Oke. Terima kasih banyak. Sudah, Ko? Aman, Ko? Siap. Terima kasih banyak. Tuhan Yesus. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sorry, Bu, eh, so baganggu siang-siang. Iya. Jadi begitu jo. Nanti torang dendangkan lagi, apa lagi yang torang mo bikin heboh di medsos nanti. Tunggu jo minggu depan. Oke. Iya, toh? Siap. Oke. Siap. Makasih, Ko. Berjumpa dengan orang-orang hebat. Siap. Iya. Oke. Terima kasih. Oke, Bu, siap. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak, Bu. Semoga jadi berkat. Ya, pamit. Siap. Iya.